ጤና ይስጥልን ዛሬ ገራሚ ፕሮግራም ዘናችሁ መተናል እንደተለመደው እኛ የጨዋታ መንገድ ወይም የጨዋታ ወይ የሚባለው የሳምንታዊው ምንድነው የሚባለው ፖድካስት ምን ነበር ስሙ ምንድነው ያለው ጨዋታዊ ነው ፖድካስት በአማርኛ እሺ ነገረ ወሬ ምናምን ዊል ካም አፕ የሆነ ግዛዊ የሆነ ተመጣጣለን በፊቸር ሳምንታዊ ፖድካስታችን ነው ዛሬ is going to be በጣም ገራሚ የሆነ ሴሽን አለን አብረውንም በጣም የተከበሩ ትላልቅ ሰዎች አሉ ዙሪያችን ከማስተዋወቃችንና ወደ ገደለው ከመግባታችን በፊት እንደተለመደው የጨዋታ ወይን ሳውንድ ትራክ እና ክሊፓችንን አይተን እንመለሳለን ይታያል ያ ይሄኛው 16ኛው የ17ኛው ሴሽናችን ነው በጨዋታው መንገድ ወይም በጨዋታው በሚለው ፕሮግራማችን ከጨዋታ ወይም ከጌም ጋር የተያያዙ ፖለቲካዊ ሊሆን ይችላሉ ኢኮኖሚካዊ ሊሆን ይችላሉ ካልቸራል ሊሆን ይችላሉ ኢሹዎችን እያነሳን እናወራለን እስከዛሬ ብዙ ሴሽኖች ራን አድርገናል የዛሬው ስፔሻል የሚያደርገው የዛሬ ሳምንት የግሎባል ጌም ጃም በአለም ደረጃ ተካሂዶ ነበር እኛም እንደ ኢትዮጵያ ተሳትፈንበታል ይሄኛው ስንሳተፍ በዲ5 ጌም ጃም በሚለው ሳይት ስም ኦልሞስት 4ኛ ዓመታችን ነው ከአመት አመት ያደገ የተሻሻለ የመጣ ፕሮግራም ነው በጣም ደስ የሚለው የዚህኛው አመት ፕሮግራማችን 3 ቲሞች የተሳተፉበት 3ቱም ቲሞች በ48 ሰዓት ውስጥ ዴሊቨር ያደርጓቸው በጣም የተለያዩ ቫራይቲ ሆኑ ጌሞች አሉ ምን ልበላችሁ እሱን ከመናገር በፊት ወደ ታዳሚዎቻችን እንሂድና እርሳቸውን ድስበሳቸውን ያስተዋወቁ ዛሬ ምን ይዘውልን እንደመጡ ይናገራሉ ማን ይጀምራል I guess I can go. Please be my guest. All right. So I'm Samuel Sosai. Samuel Sosai Balalo. ከዚህ በፊት አንድ ፖድካስት ላይ ነበር የመጣሁት መሰለኝ ከዛ ጠፋው so the ቅኔ games ነው የምሰራው it's one of the I guess only gaming companies in Ethiopia all right peace who wants to እሺ ዛሬ ዘለን የመጣን በዛው ብንነግረን ግሎባል ጌም ላይ እንዴት ተሳተፋችሁና ምን በሰራችሁ just እንደ sneak peek ነገር okay so in global game jam ላይ I participated with a couple of my friends Robert and Milky and we made I don't exactly know how to describe its genre we made a game that we made like a top-down puzzle game for the 2021 Global Game Jam. Yeah, we can't wait to show people what you made. Actually, who wants to go next? Are you looking? Ashikira. Ashika.
ኪሩቤል ግርማ currently Fuye Gala one of Fuye Gala's founder ምንድነው ፉዬ ገላ global ምናልከኝ ፉዬ ገላ እንግዲህ ወደፊት ወይም ደግሞ ከዚህ በኋላ በመንሰራቸው ስራዎች ቦታ ሲይዙ በሰፊው እናውቃለን ግን ያው ጌሚንግ ላይ ፐብሊሸር እንሆናለን በሚል ነው እንደ አጠቃላይ ጎል የተነሳ ነው ሳሚ እንዳለው የመጀመሪያው ጌሚንግ ስቱዲዮ እንደሆናቸው ሁላ እኛም እንግዲህ የመጀመሪያው ፐብሊሸር እንሆናለን ብለን ኤክስፔክት እናደርጋለን እንግዲህ ስራዎች እየሰራን ያለ ነው ወደፊት አንድ ላይ የምናየው ነገር ይኖራል የዛ one of the founders ነኝ ከዛ ውጪ ደግሞ ያው ከዛሬ ቶፒክ ጋር በተያያዘ ግሎባል ጌም ጃም ላይ የኢስት አፍሪካ ሪጂናል ኦርጋናይዘር ነኝ I think that's more than enough እና እንግዲህ የጃሙ ተሳታፊም ነበርኩኝ ኦርጋናይዘርም ነበርኩኝ እንግዲህ አንድ ላይ ነው ያለው Kira we're honored to have you always ምን ያህል ከባድ እንደሆነ እናውቃለን ከኛ ጋር ነው ቤተሰብን ጥሎ ከኛ ጋር ምን ያህል ከባድ እንደሆነ እንረዳለን ይገባል እሺ ያሬድ እሺ ያሬድ እባላለሁ እንግዲህ በስራ ላይ አሁን ክሬቲቭ እየሰራ ያለሁት የጌሚንግ ዩአይ ዩኤክስ ዲዛይነር ነኝ በአሁኑ ጌም ጃም ላይ ደግሞ ይዘንላችሁ የቀረብነው ኮንትሮባንድ ቢሎን ጌም ነው ኮንትሮባንድ ያ ለመጨረስ ሞክረናል ብዙ ነገር አውት ይሆን ያሉ ብቻ አሪፍ የሆነ አውትፑት አለው ብለን እናስባለን I think ጌሞቹን ከፍተን ስናየው ነው አይደለ ዲቴሉን ምን ያ ስለዚህ በአሁኑ ጌም ጃም ላይ እንደ ዴቨሎፐር ሆኜ ተወኛለሁ እንደኛ ጌም ጃም ነው ያሬዶ አሁን አራተኛ ጌም ጃም ነው ማለት በግሎባል ጌም ጃም ስንተኛው አሁን አራተኛ ነበር አይደል ስለዚህ ከሱ ጋር 3 ነበረ በእኛ በዚህ ደግሞ ሎካል ባዘጋጀነው ላይ ሌላ 4 I think 9 ላይ ነበርኩኝ ማለት ይችላል ናይስ 9 ነው ያለው ያ ላይክ የዲ5 ጌም ጃሞቹ ከግሎባል ጌም ጃም ውጭ ራን እናረጋቸውን ጨምሮ ማለት ነው እሺ ፍሬ በዛው በገባው አገባብህን አሳምብለ በዛው ቀጥል እሺ ፍሬ አዳማ በባላለው አሁን ከረንትሊ እየሰራሁ ያለሁት ቅኔ ጌምስ ነው እንደ ሳሚ ሁሉ ከዚህ በፊት ያው ያሬድ እንዳለው ብዙ ጌም ጃም ተሳትፌያለሁ ግን ከሁለተኛው ጀምሮ ነበር ኢትዮጵያ ውስጥ በኬር ከነበረው ሁለተኛው ጀምሮ ነው መሳተፍ የጀመርኩት ሰውዛት እኔ 5 መሰለኝ I think it's 5 በዚህኛው ተቀላላ ስንት ነበር የነበረው ዳጊ አጠቃላይ I think it's around 10 ካልተሳሳተ ያ 10 ነው ያ overall okay just for fun ሁለተኛው ጌም ጃም አለ ከዛ የኮምባት ላውንጅ አለ ከዛ አሊያንስ አለ ከዛ ብሉ ናይል እንትን የብሉ ናይል ያ ጌም ጃም ነበር ይሄኛው ሶስተኛው ነው I think ስንት ቆጠርኩ 6 ነው I think yeah I think 6 እዚህኛው ላይ ሰራ ነው actually ያው ዳግምም ኪሩቤልም በጌም ሜካኒክስ ዲዛይን ላይ ተሳትፏል የኛ it's like top down puzzle yeah it's kind of top down puzzle 3D ሆኖ ግን ከላይ ነገር መታየው ፐርስፔክቲቭ ነው ሞር ኮንሰርንድ የነበረው ሜካኒክሱ ላይ ነበርና ሜካኒክሱ come out great ስለዚህ በጣም it was fun እና በጣም ደስ የሚል ጌም ነበር nice አዛንድ እስኪ ወዛይዘርቶቻችን ሰላም እንኳን ደህና መጣሽ ብለናል በዛው ቴንክ ዩ መቅዲ እንኳን ደህና ቆያችሁኝ እንዴት ናችሁ ዳስቆ ራሳችን ስገቢ እኮ ማለት አሁን
እንትና ማነው ፍሬ ሲያወራ እየሰማት አዲሽናል ጥያቄ ካለ አላውቅም፣ ግን ስሜ ሰላማዊት ተሰራ እባላለሁ። የዘወትር የጨዋታዊ ወይም የጨዋታ መንገድ ተሳታፊያችሁ ነኝ። በሙያዬ ፎቶግራሜትሪስት ነኝ። ከዛ በተረፈ ግን አይ ዶንት ኖ ስለ ግሎባል ጌም ጃም ፓርቲሲፔሽን ጥያቄ ተነስተ ሶ this was ይሄኛው የመጀመሪያ ነው ስሳተፍ። ዲጂታል ነው ኦንላይን መሆኑ ለኔ ሞር አድቫንቴጅስ ነበረ እና ፈን ነበረ። ጥሩ እውቀት አግኝቼበታለሁ። ስፔሻሊ ከሜካኒክስ አንፃር ከስትራቴጂው ያን ያህልም እንኳን ጌም ዲቨሎፕመንት ላይ ባልሳተፍም ግን በጣም አዝናኝና አስተማሪ ነበረ። ለላይፍ ራሱ በጣም ብዙ የሚበጁ ሜቶዶችን ተምሬበታለሁ። ቴንክ ዩ። our like our our lead cheerleader vacation ወደ መድረክ እሺ ዳጊ መቅደስ እባላለሁ። የጨዋታዌ እኔም ተከታታይ ሜምበር በሉኝ ባጭሩ። ሁሌም መጣ ሰው ስለሆንኩኝ እና በፕሮፌሽናሊ አካውንታንት ነኝ፣ ግን I work as a textile merchandiser እና ስለ ጨዋታ የጌም ጃም the first tester በመሆኔ በዚህ ጌም ጃም ለነፍሬ አዳም ጌም ያሬድም ጌም I am so happy. I'm part of የዛሬ ሳምንት I want to be part of global game jam እያልኩ ሳወራ ነበርና መሆኑ በድርጊት በቃ መግባት በጣም በቃ so happy እና next time ደግሞ part of the ሰሪዎች ዴቨሎፐር ሆኜ ደግሞ ታገኙኛላችሁ ያስባለሁ። እንዳፍ ያርግልኝ። nice ስለዚህ I'm so excited ለዚህ ለዛሬው ሴሽን to see በቃ to talk about the games. Thank you Dagi. thank you ወደ አንተ አስተዋውቅ ራስ ራሴማ የማስተዋወቂያለሁ ዳግም እባላለሁ። ያ እንደባው ተራሰው ነኝ። እሺ let's not still villager አይሻለም? now villager እኮ villager ነኝ። now can you talk? Do you want to talk? Are you able to talk? እሺ ናው አረጋ በዝምታው ይሳተፈናል። ምንም ችግር የለውም። አናስጨናነቅም ሰውን። ስለዚህ ወደ ገደለው ነው የምንገባው። ስለዚህ we're going to see the games being played live. now like ከዚህ አድርገን አናውቅም ይሄን ሴሽን እና thanks to ChewataWay we were now ሰሪዎቹ እንደምናደርገው ሴሽኑ የሚሆነው መጀመሪያ ሰሪዎቹ ያሳያሉ ጌሙን እና ፓራሊ like መጀመሪያ ጌሙን እናየዋለን። like አጫጭር ጌሞች ስለሆኑ ብዙ እንትን ኮምፕሌክስ ረጅም አይደለም። ከዛ በኋላ they might take us through it ወይስ እንገልብጠው ክሬቲቭ ፕሮሰሱን እናስቀድመውና ከዛ መጨረሻ ላይ like እንደ ኩኪ ደብቀ ነው መጨረሻ ላይ አንቬል ቢደረግ የሚሻል ይመስለኛል አይደል? ሶ እንደዛ ከሆነ እሺ ስለዚህ በተራው እንሄዳለን። በአሁን በፈለጋችሁት ኦርደር thank you creativity the creative process መጀመሪያ present like እንዴት እንደነበረ አወዝ እንዴት ነበረ ቲማችሁ ሞቢላይዝ እያደረጋችሁ የነበረው አይዲያው ከየት መጣ፣ ምን ኢንስፓየር አረጋችሁ፣ ከዛ ፕሮሰሱ እንዴት ነበር፣ how were you working together፣ መጨረሻ ላይ ሲወጣ ምን ነበር ኤክስፔክቴሽናችሁ፣ መጨረሻ የወጣውን were you satisfied by it፣ ከዛ ይሄን ጌም ደግሞ does it have a future ወይስ ለጃም ብቻ ነው የሰራችሁት የሚለውን ታሳቢ አድርጋችሁ መጀመሪያ ይሄንን እስኪ say something about that. In the meantime I will show the posters for the games and then ማለት ነው. So who wants to go first? Don't be shy. ያሬድ እጁን አውጥቷል ወደ ጎን። ያሬድ ግባ። እሺ በመጀመሪያ የተደረገው እንትን ነበር ከአይዲዬሽን ፕሮሰሱ ላይ ነበር መጀመሪያ የሰራነው። አይዲዬሽን ማለት ጌሙ ምን ይመስላል መጀመሪያ ከቴሙ ነበር ሎስቲን ፋውንድ ሚሊዮን ቴም ወስደን ከዛ በኋላ ወደ እንትን በዚህ ፕሮሰስ ውስጥ ሶስት ሰው ነበረ ባጭሩ ለማጥቃት ዳጊ ነበረ ናትናኤል ሞገስ እና ያሬድ አብረን ለሶስት ነበር የአይዲዬሽን ፕሮሰሱ የሄድንበት።
ከዛ በኋላ መጀመሪያ ቃሉን ራሱ መተንተን ያዝነው ሎስት ኢን ፋውንድ ማለት ነው በዳይሬክት ሚኒንጉ ከዛ ኢንዳይሬክት ሚኒንግ እና በአብስትራክት ሚኒንግ በሶስቱ ተከፋፈልናቸው ከዛ በኋላ ከሶስቱ አሪፍ ነው የተመቸንን ፓርት ወሰድንና ቀጥታ ወደ ዴቨሎፕመንቱ ነው ሄደው ማለት ነው ከዛ ከዴቨሎፕመንቱ እንዴት ነበር ሄደው የሚለው መጀመሪያ እንትን ያደረግነው ጌሞችን ከየትኛው ፓርት መጀመር እንችላለን ጌም ዴቨሎፕመንት ከየትኛው ቦታ መጀመር እንችላለን የሚለውን ተስማማን የተስማማንባቸው ፖይንቶች አንደኛው ጌምንም ተጫዋቹ ምን አይነት ኤክስፒሪየንስ እንዲኖረው ማለት ተጫዋቹ ምን አይነት ኤክስፒሪየንስ እንዲኖረው እንፈልጋለን ከሚለው መነሳት እንችላለን ስቶሪው ምን ይመስል ከሚለው መነሳት እንችላለን ሌላኛው ደግሞ ከስቶሪ ከዛ ከሜካኒክሶቹም ተጠቅመን እንዴት ማለት ከነሱም ተነስተን ጌሙን መጀመር እንችላለን ሌላ ደግሞ በሶሻል ኮዝ ምን አይነት ጥቅም ነው ጌሙ የሚሰጠው የሚለውን ነገር ከነዚህ ፖይንቶች ተነስተን መጀመሪያ የተለያዩ ጌሞችን ክሬት አደረግን ማለት አሁን በነገርኳችሁ በ5 ሜትሮች በ5 አይነት ጌሞችን ይዘን ለመጣት ተስማማን በአይዲያ ደረጃ ከዛ እነሱን አምስቶቹን አምስቱን መርጅ ያደረግን በመጨረሻ አንድ ጌም ኮንትሮባንድ የሚለውን መርጠን ከዛ እሱ ላይ መስራት ነው የጀመርነው ከዛ በኋላ የፕሮሰሱን ካየነው ባክኢንድ ላይ እናቴ ደግሞ ገሰሱ እየሰራው ነበር እንደ ፐዝል ነገር ነበር ፐዝሉ ከመንገ ይመሳሰላል ከዛ ኢንስፓየር የሚያደርጉ በፊት የተሰሩ ጌሞችን እሱን መመልከት ነው የጀመርነው ወዲያው ነው ከዛ በኋላ የቦምበርማን ጌሙን ነው የወሰድነው እሱን ነው እንደ ኤግዛምፕል ወስደን ስንሰራ ነበር ነው የባኪንግ ፕሮግራሚንግ ማለት ነው እንደንትን ያልተቀስኩት ነገር አንድ ምን ነው የትኛው ፕላትፎርም እንጠቀም ለፕሮግራሚንግ የሚለውን ነገር እሱን በጎዶት ኢንጂን ነው የተጠቀምነው ጎዶት ኢንጂን ወይም ፓይተን ቤዝድ የሆነ የጌም ዴቨሎፒንግ ኢንጂን ነው እና ጂዲ ስክሪፕት የተባለ ኦልሞስት ፓይተንን የሚመስል ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ ነው የሚጠቀመው እና በሱ ነው ለመስራት የተስማማነው ከዛ እሱን ወሰድን ከዛ ባክኢንዱ ባንድ በኩል ያለቀ ከዛ በኋላ ፍሮንት ኢንዱን ከሱ ጋር ሊንክ ያደረገን ቴስት ተደረጉ ከዛ በኋላ ያው አላለቀም ሙሉ ለሙሉ ምክንያቱም እንደ አዲስ ነበር ኢንጂኑንም እየተማረን ላንጉዌጁንም እያየን እንሰራ ነበር እና ያው ወደፊት ጃን በሁለት ሳምንት ውስጥ አንድ ፕሌያብል የሆነ ቨርዥን ፐብሊሽ ለማድረግ አስበናል ይሄን ይመስል ነበር እኛው ያለው ናይስ በጣም አሪፍ ነው እና አይ ቲንክ የጌም ጃም ዋናው ኮንሰፕት ይሄ ነው ላይክ ከዚህ በፊት ሞክረናቸው ማናቃቸውን ዴር ለማድረግ ራሳችንም it could be like አሁን ሳለ ያሬድ ካልተሳሳት ቢዋር የኮንስትራክሽን ፊልድ ላይ ያለ ሰው ነህ ግን you dared to start coding እና that's like እና ያ ነው ምንለው always like ደግሞ once you enter into the programming world it's ራሱን ይችላል realm ነው you really go out of it ነገር እና በጣም ላይም I was really inspired by seeing you like write codes and ከናቲ ጋር የነበራችሁ ጌምስ በጣም ደስ ይል ነበር ለማግኘት መጨረሻ ላይ ገብታ ቴስት ስታረግላችሁ የነበሩ ሞመንቶች በጣም አሪፍ ነበሩ ጥያቄ ካላችሁ እስከዛ ያሬዶ ብታዘጋጀው ለማሳየት እንዲያመች in the meantime ግን ለያሬዶ ያነሳቸው ቦታዎች ላይ ወይም ያነሳቸው ሀሳቦች ላይ ማንሳት የምትፈልጉት ሪፍሌክሽን ሊሆን ይችላል ጥያቄዎች ማንሳት ትችላላችሁ መብታችሁ let me like ግቡ ከፈለ ያ መግዲ ፕሊዝ thank you ዳግ አንድ ማለት ፈልገው የኖቲስ ምንድነው ዊትነስ ስላደረኩኝ ያሬድና ናት ሲሰሩ ያሬድ ሊትራሊ በጣም ሪስክ ቴከር እና ሪስክ ቴኪንጉ በጣም ነበር ደስ የሚለው በቃ ምንም እንደ አዲስ ነው ኢንጂኑን ያወቀው ከዛም እየተፈላሰፈ ምናምንና አውትፑቱ አሪፍ ሲሆን በቃ ምን አይነት ስኪል እንዳለው ነው የሚያስተውቀው ያሬድና በጣም አሪፍ ነበር ልል ነው በዛም ኦን ዘ ጆርኒ
በቃ ፊገር አውት እያደረገ ነበረ ምናምንና እንዳልከው he could be literally mentor ሊሆን ይችላል ለሰው ከኮተን ወደ ኮዲንግ መሄድ እንዳልከው በጣም ትልቅ ነገር ነው ስለዚህ ኤግዛምፕል ይሆንልናል ያሪ ለሁላችንም አይ ቲንክ ነን ይሄ ሶፍትዌር ኢንጂነሮች ምናምን ለሆንን በጣም ኤግዛምፕል ነው እና ቴንክ ዩ ያሬድ በዛው Any other reflections, comments, questions? Free. Okay. እንትን ነው ላይክ ያው አብረን እዛው አንድ ፕሌስ ላይ ስለነበር ስንሰራ የነበረው እኔ ያው የማውቀው ዩኒቲ ነበር ላይክ ለመጀመሪያም የተማርኩትም ለያነበብኩትም ምናምን ለፕሮጀክትም ምናምን ከዛ በኋላ ነው የለመድኩትና ያሬድ ግን እዚ ላይ highly risk taker ብላለች መቅዲ እዚ ላይ እዛው ጌም ጃሙ ላይ እዛ ጋር ቱቶሪያል እያወረደ እዚህ ጋር ለመስራት ሲሞከር እዚ ላይ I will never do that ግን እና ለሊቱ ሙሉ ተዚለኛል ቅዳሜ ላይ እሑድ ነው ያ ለሊቱ ሙሉ አድሮ ጠዋት 3 ሰዓት የተኛበት ጊዜ እዚ ላይ crazy አሁን እኔ ሲሰራ እዚ ላይ ኦኬ can I manage this okay ብዬ መሞከራቸው ትንንሽ ሊሚትድ ነው እሱ ግን እዚ ላይ learning the engine ባኪንዱ አልቋል ናቲ ጨርሶታል እሱ እዚህ ጋር እና I think that's like ጌም ጀምሮ ስፒሪቱ እንደውም እሱ ጋር ያለን ይመስለኛል እንደኛ ላይክ ራስን የምታውቀው ነገር ላይ ትንሽ ብቻ መጨመር ሳይሆን እንደሱ ደግሞ ኮምፕሊትሊ አንቴስትድ ዋተር ላይ ይሄን መሞከሩ ገራሚ ነው ለማድነቅ ነው actually like እዚህ ጋር ለአድማጮች ሴንስ እንዲያደርጉት I think ከነሳሚ ቲም በስተቀር እነሳሚንም we would have loved to have them it was a sleepover so የነ ሪድም ቲም የነ ፍሬም ቲም አንድ ቦታ ነበር እኔ ያስታውሳለሁ 4 ሰዓት 5 ሰዓት ላይ ስመጣ ያሬዱ የለም ነበር ተዘርሮ ማለት ነውና በዚህ አጋጣሚ ማንንም እንዳይሰማችሁ ወንድሞች ይሄ ነገር supposed to be an online event በአማርኛ ስለሆነ ችግር የለውም ደግሞ አፍሪካ ውስጥ ስላለን ችግር የለውም ያው ሳሚና ሰላሚና በኦንላይን ጆይን አድርገውታል ስለዚህ it was fun ለማለት ነው everyone was there እንትኑም ደስ ይል ነበር actually the brainstorming sessionዎቹ ኦንላይን ነው ራን ያደረጉት እስከማስታወሰው ድረስ ማለት ነው so በጣም ያሬዶ are you ready like ለማሳየት አዘጋጅተሃል ያ ኪሮ አትጨቅጭቀው ያሳየው አዎ አዘጋጅተሃል so please share your screen መጥቷል እሺ እንትኑ ያው ቀደም እንደነገርኳችሁ የተስማማንበት ኮንትሮባንድ የሚለውን ሐሳብ ይዘን ምንድነው ለማድረግ የሞከርነው እነዚህ ከፊልፊት እንትኑ አለ ኢንቫይሮንመንት የሆነ ፖሊስ ስቴሽን ወይ ደግሞ ቼክ ፖይንት ነው የሚሆነው ከዛ በኋላ መኪኖቹ ያልፋሉ ከዛ በኋላ ከነዚህ ታይሎች ውስጥ አንደኛው ውስጥ የሆነ የተከለከለ እቃ አለ ከዚህ አካባቢ አንደኛው ስክሪን ላይ ይታያል ከዛ እሱን በየሆነ ሰከንድ ውስጥ ማውጣት ነው የጨዋታው ማለት ነው ተጫዋችም የሆነው ኮንትሮባንድ ወይ ደግሞ የቼክ ፖይንቱ እንዴ ነው መርማሪ ወይ ፈታሽ ኢንስፔክተር ማለት ነገር ነው የሚሆነው ከዛ በኋላ እንትኑ ተጫዋቹ አንዱ ሻት ትኖረዋለች ከዛ ዲቴክት የምታደርግለት ውሻዋ ናት ከዛ አሁን ለምሳሌ የመጀመሪያውን ክሊክ ሲያደርገው ኤሪያው ላይ የሆነ የተከለከለው እቃው ካለ ውሻው ይጮሃል ወዲያውኑ ደግሞ ፕሮግራሙ ኋላ ቼክ ምን ያደርጋል ዲያጎናል እና ሳይድ ላይ አለ ወይ ቀርበሃል አልቀረብክም ወይ የሚለውን ነገር ቼክ ያደርጋል ስለዚህ ካልቀረበ ውሻው ምንም አይጮህም ዲያጎናል ላይ ካለ ሁለት ጊዜ ይጮሃል ወይ ደግሞ ሳይድ ላይ ካለ ሁለት ጊዜ ይጮሃል ኤግዛክት ቦታውን ደግሞ ካገኘው 3 ጊዜ ይጮሃል ብለን ነው ጌሙን የሰራ ነው እና አለት ያናን ውስጥ ክሊክ ሲደረግ ሪስፖንስ ይሰጣል አውትፑት ላይ ማለት ነው እንደዚህ ነው ያሰብነው ከዛ ኔክስት ሌቭል ይላል ከዛ ሌቭሎቹ በጨመሩ ቁጥር የሚሰጠው ታይም እና የሚፈልገው እቃ ብዛት እየተቀየረ ይመጣል ማለት ነው thanks ያሬዶ hopefully like ያለ ኮንቨርዥን እንዳልከው በሁለት ሳምንት ውስጥ ማግኘት እንችላለን
Actually, I tried it. I tried the backend. It was really nice. I love the algorithm and how it reminded me ያወራችሁ ነበር Minesweeper ተጫውቶ የሚያውቅ ሰው ካለ it kind of reminded me of Minesweeper እና rarely do you see like ማለት የኛ ጌም ጃም ኢቮሉሽን ከዛሬ 4 ዓመት ወደ አሁን ትራይ ስለናደረገው like የዛሬ 4 ዓመት ላይ ይሰሩ የነበር ካስታወሳችሁ like everyone wanted to make a shooter game in a way like it was really like no one was thinking about mechanics and how they worked and like everyone was about like a shooter there is a 3D character there my 3D character would shoot another 3D character and that's it or a platformer and establish ነበር ያሉት እና through time like we've seen in the progress in the jam sessions and the participants now ድሮ እንል የነበረው we need game designers like that's what's missing Africa ውስጥም ኢትዮጵያ ውስጥም ሚስ ያደረገው we need people who can interpret culture ማህበረሰባዊ ግንኙነታችንን day to day lifeአችንን እሱ ኢንተርፕሬት አድርገው into mechanics የሚቀይሩ ሰዎች ነው እንጂ የውጭን ሜካኒክስ ትራንስሌት ያደርጉ ፊት እየቀያየሩ የሚያስቀምጡ አይደለም ያለው I think through time we've seen it we're seeing it እና በጣም thank you ያለ ነው hopefully ደግሞ ልክ እንዳልባኪንዱን ከፍሮንት ቪው ጋር ቀላቅላችሁት ስናየው ደግሞ I can imagine it's going to be a very good one thank you very much so let's move on like ጥያቄ ካላችሁ ለያሬድ please forward it ካልሆነ like let's move on to the second presentation so who wants to go next ያው ከሳሚ በኋላ መሄድ ስለማልፈልግ አሁን I should yeah please እሺ የኛ ዴቨሎፕመንት የጀመረው በማውራት ነበረ ላይክ ቃሉ የሚሰጠንን ትርጉም የራሳችንን በመነሳት ጌም አይዲያ እንድናመጣ ነበረ ላይክ we were sent ነበርን I think we were 5 ወይ 6 ዳግም ሰላም ኪሩቤል እና ያሱ እና እኔ ነበርነው እዛ ላይ ሁሉም የየራሱ አንድ ወይም ሁለት አመጣና ከዛ አንድ ለመምረጥ ከዛ ደግሞ የሁላችንን መርጅ ለማድረግ ነበር የተሞከረው so ያሱ come up with spaceship and planets and stuff የኔ ደግሞ somehow constellation ምናምን ጋር የተያያዘ ነበር የዳግም ደግሞ በግ እቹን ይሄ ሙቭ ስታረጋቸው ትክክለኛውን በግ ለመለየት የሚለው ኮንሴፕት ነበር የነሱ ሶስቱ ተጨምሮ ነበር እየተሰራው ማለት ነው የጌሙ ኦኬ እንትኑን ስንሰራው ጌሙን ስንሰራው መጀመሪያ ያው አክቹአሊ ከሜካኒክስ ነበር የጀመርነው ምክንያቱም ሜካኒክሱ ምናልባትም ብዙ ሊወስድብን ከቻለ በሚል ነው መጀመሪያው ነው ስለዚህ we were trying to start with the planet and የበጎቹ ሙቭመንት ነበር የሰራነው ከዛ በኋላ we were like testing the እንቅስቃሴዎቹን እንደዛ ነበር የሰራነው actually most coding ላይ እኔ ነበርኩ ሰራ የነበረውና ግን somehow ሌላም ፕሮግራም ምናምን ስለነበረ በመሃል እየወጣው ኦንላይን ሚቲንግ እየገባው ምናምን ስለነበረ I think ብዙ ሌቭሎች መጨመር የምንችልበት ጊዜ ነበረ ግን ያው ምንድነው ለማድረግ የፈለግነው ወደ ኋላ ተመለሰን በቃ just የጌም በጎቹን ራዘርዛን የጌም ውስጥ ያሉ በጎች ፊክስ ለማድረግና ክሊን ለማድረግ ነበር ጌሙን የፈለግነው so እሱን ለማድረግ ሞክረናል I think ጌሙ ፒውርሊ የጌሙን ሜካኒክስ ማየት ችለንበታል የጌሙ አይዲያ የተወሰደ ነበር ለምሳሌ ዳግም ያነሳውን የሙቭመንት የበጎቹ ሙቭመንት አይዲያ ኮምፕሊትሊ ኤክስፕሎር ለማድረግ ጌሙ ትክክለኛውን አላማ ሳይቷል ማለት ነው ስለዚህ ሜካኒክሱን ቴስት አድርገናል ፈነው ወይ የሚለውን በትክክል አይተንበታል and it was like great we could actually demo mechanics it wasn't narrow now we could actually add some facts to it ዳግም አንተ ነህ ሼር የምታደርገው no you want please do you have አላረ ፒሲ ላይ ነው አይደል yeah please be my guest
ቀደም ስትለው like the irony is like bug እና የጠፋው bug እና የጌም bug ቢለው part okay the lost ship ነበር የተባለው ከዳግም ጋር ወይም ከዳግም ጋር ከኪሩቤል ጋር ስናወራ የነበረው ምንድነው ያው መጀመሪያ ቱቶሪያል ሌቭሎች እንዲሆኑ በሚል ነው ስለዚህ መጀመሪያው የጌሙን ሜካኒክስ ለማስተማር በጎቹ ለማንቀሳቀስ አቅጣጫ መጠቀም ነው በጎቹን ወደ ግራ ስትል ወደ ግራ መሄድ አለባቸው ወደ ቀኝ ስትል ወደ ቀኝ ከዛ በትክክል የማይታዘዝ በግ አይደለም የሚለውን ኮንሴፕት ነው የጌሙ ሜካኒክስ እና ስቶሪ ባንድ ላይ ማለት ነው ስለዚህ ወደ ግራ ስትል ይሄኛው የታችኛው ብቻ ይንቀሳቀሳል ወደ ቀኝ ወደ ላይ ወደ ታች ስትል ይንቀሳቀሳሉ ግን ወደ ግራ ስትል ሁለቱ ስለማይታዘዙ ፌክ ሺፕ ወይም ሺፕ ኢን ወልፍ ስኪን ነው ነው ወልፍ ኢን ሺፕ ስክሎ በሚለው ነበርና ከዛ you could actually go through levels ማለት ነው ሁለተኛው ሜካኒክስ ደግሞ ኢንትሮዲዩስ ለማድረግ የተሞከረው is like ፕላኔቱን ሮቴት ማድረግ ትችላል የሚለው ነው you could actually rotate this way and this way የሚለው ነበረ እኔ ስለማውቀው I will just kill them no እሺ ሶስተኛው ሌቭል ላይ ነው actually randomly generated የሚሆኑት ዋን እና ቱ ፊክስድ ነው አለዛ አይመጣም ሜካኒክስ ለማስተማር ስለሆነ ሶስተኛው ግን ራንደም ጀነሬተር ነው even if I want to አላቀም ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ፌክ ሺፕ ዋን ያለው እዚህ ላይ ግን ያሉት በጎች 2 4 እዚህ ጋር ሌላ 4 8 በግ ነው ያለው ማለት ነው ስለዚህ ሞስትሊ ምንድነው በኋላ የመጣነበት ሜካኒክስ rather than to ባንድ ጊዜ ብዙ በጎችን ስክሪን ላይ ያሳይተህ try to analyze it ነው አሁን ስለዚህ እነዚህ ኖርማሊ ለኔ አሁን yeah they are like real sheep like yeah አሁን እንዴት እንደማግኛ የላይኛው ኦኬ እስኪ መሃል ያለው everybody's movement መሃል ያለው ነው አና are you rotating the planet or the ships አይ ፕላኔቱን ካዞርኩት ዛፎቹም አብሮ ስለሚንቀሳቀሱ ኦኬ ስለዚህ እነዚህ ናቸው እስኪ ወደ ግራ ወደዛ ወደዚህ ነው አይ አሁን እነዚህ ያየናቸው አልመሰለኝም ኦኬ ወደ ላይ ያው የታችኛው ፌክ ነው yeah I think it was nice እንደዚህ ነበረ I think ዋናው ሜካኒክሱን ኤክስፕሎር ለማድረግ ነበር የሞከረው ሜካኒክሱ ውስጥ ጥሩ ስለዚህ በጣም ደስ የሚል ነበር እንደውም ላሳያችሁ የምፈልገው ድምጽ አለው በሚለው ብቻ ነው የሳውንዱ አልሰማነውም ሼር አላረከውም ወይ ሳውንድን ወይስ አልሰማውም በኤርፎን ስለነበረ ነው መሰለኝ አይ ሼር አላረከውም ሳውንድ ነሽ ችግር የለም እንደው ማሳየት ይፈልከው እንት ነው እያሱ አብረን ስንሳተፍ ሞስትሊ ያልነበረምና ግን ኮንሴፕቱንና የእንቱኑን ወዶት ነበርና አይ ቲንክ ዛሬም ከሱ ጋር ያወራ ነበር እና የላከልኝን ላሳያችሁ ነው he actually was trying to modify it and stuff so ይሄኛውን ቪዲዮ ባሳያችሁ he actually went and go ahead እና sky box ምናምን ጨምሮበት ሌላ ሉክ እየሰጠው ነበርና I think it was finished version ሰጥተው ነው no just a bunch of game controls ስክሪፕቶች አሉ አይደል እሱ ነገር የሰጠው okay እና he was እሱ ደግሞ ያው 3D አርቲስት and stuff ስለነበረ የተወሰኑትን ነገሮች ሞር እንዲያምሩ ለማድረግ ይሞክር ነበር I think maybe you can send it to me network ሊንኩ ያ አልቻለችውም copy video address no ከላይ YouTube link on the okay oh nice now we're seeing it yeah bro this looks like a creepy planet I know ከጀርባ ግን ሌላ ፕላኔት አለ it's like oh yeah constellation የሚባለውን ሐሳብ yeah በዛ ፍሬም ውስጥ መስራት ስላቃተኝ he was no now he was experimenting with ground shader ለማድረግ nice environment-ን የማታ ምናምን ለማድረግ እየሞከረ ነበርና I think even like the elephant walks አይደል yeah animation ያለው ኤሌፋንት አስገብቶ ምናምን እየሞከረው ነበርና what I liked about was ይሄ
ሰም ኢንቫይሮንመንቱ አሁን የኛ ፕላኔቱ ብቻ ነው ግን ስካይ ቦክሱ ኢምፒቲ ነበርና he was experimenting on stuff በጣም ነው የሚያምረው እና it was great nice actually ጌም ሞድም አሰበን ነበረ ታይም ይሄ አሁን ሙቭመንቶችን ሊሚት ለማድረግ እና እንትኖችንም ለማድረግ it was ምናልባት የሚቀጥለው አፕዴት ካደረግ ነው የሚኖር መሰለኝ nice that was nice so any questions reflections comments ላይ ፍሬ ካለ ያኔ ልግባህ ልምጣይ ቆይ እንትን I think like ጌሙን ስንሰራው መቅዲ was በጣም አስተርጋናለች የኛንም የያሬድንም ጌሞች ቴስት ስታረጋቸው አንደኛ like actually game breaking bugs እነሱ ጋር አግኝታለች እኛም ጋር አግኝታ ነበረ she also managed to suggest some ideas ይሄ ጌሙ አሁን ስትጫወተው በጎቹ እንትን ፌክ ሺፖቹን ስገደል ምንም አይነት ኢፌክት ያወጣም አይደለ ድምጽና ሳውንድ እሱንም አድ ብታረጉት ምናምን ብላ ብዙ ሰጀሽን አረጋናለች ከጊዜ ጥረት ነው ያልገቡት ግን it was so much like በመጀመሪያ ጌሙ ጃማ ይሄ ሁሉ ኢንፍሉዌንስ ማድረጓ I want to appreciate it nice አሁን የሆነ ነገር ማለት ፈልጋለች ያስቲ ያልጠበቅኩት ስለሆነ ኦቨርዌልም ማድረግኝ ማነው መሞገገስ እንዳይሆን ያለ እሺ የጌም ሙሉ በሙሉ ቲሙን በጣም ሲምፕል እና አሪፍ ጌም ማለት I don't know why like bug መኖሩ ፕላኔት የሆነ ግሪን ብቻ ሀገራዊ ስሜት ነበረው ምን እንደሆነ ግን አላውቅም የሆነ ብቻ አለው ደስ የሚል ነገር እና ሲምፕል በቃ ግን አሪፍ የሆነ ስማርት ጌም ነገር ነበር አይዲያው በጠቅላላ ከዛ ወርኪንግ ዊዝ ፍሬ ደግሞ ኢቭን ዩኒቲ ኢንጂን ስለነበረ አሳይኝ ብየው እንዳልከው ስቴ ኦቨር ላይ ስለነበር በቃ በደንብ ያሳየኝ ምናምን ነበር ይሄ እንዲህ ነው እና ጌም ጃም ደስ የሚለው ነገር ኮላቦሬሽን መሆኑ ከሁሉም ነገር አንድ ሰው ብቻ የሚሰራው ነገር አለመሆኑና ሁሉም ሰው ሼር መደራረጉ that's like በጣም ሳይታሰብ አንድ ሰው የሆነ አይዲያ ጣል ያደርጋል ምናምንና ስለዚህ የፍሬመር ዛጋ ጌሙን በደንብ የቴስተር መሆኔ I was so happy አብሶ ከዛስ what happens አልኩት ሌቭል 1 ከጨረስኩ በኋላ ማስተውሰኔ ሌቭል 2 መጫወት አለብኝ ነበር እያልኩት የነበረውና ሌቭል 2 አልተሰራም ነበር ማታ like በቃ ሌቭሎቹ ሞር እንድንፈልግ እንድንጓጓ ነበር የነበረው ስለዚህ that was really good እና ፍጥነቱም አስተውሳለሁ ማታ ሌቭል 1 ሰርቶ እንደሽም ታስገባው እያልኩት ጉድ ያስኩበት ነበርና the next thing I know 3 ሌቭል ሰርቷል ቀይሮ ምናምንና that was really good overall በጣም አሪፍ እኔ አሁንም እላለሁ I am so happy I am part of this thank you Dad thank you thank you yeah I always like hate to say this but I had to say that game jamoች ራን ስናደርግ ከዚህ በፊት I think የመጀመሪያው ጌም ጃም ላይ ነበር አንድ ሴት ፓርቲሲፓንት የነበረች ከዛ ምህረት ነበረች ከዛ እንትና ነበረች የሆነች ልጅ ነበረች የአሊያንሱ ላይ ነበረች እና like it's cliché መሰለኝ ይችላል ግን like we want different perspectives and having like ሴቶች ሲኖሩበት we see significant changes like it could be as simple as the energy of the team extremely boosting automatically without no why without a reason to a point like actually on a different perspective and a different insight ከመስጠት ጀምሮ actually ደግሞ ዴቨሎፕ ተደርገው የመጡት ፕሮዳክቶች ላይ different notions እና different perceptions perspectives የምናይበት እንደሚሆን አይተነዋል አሁንም መግቢ መኖራንም እና ሰላም መቀላቀላችሁ like it can be seen in the games as well thank you በጣም ብለናል so moving on to ምንድነው ይባለው to the main event ነው ምንለው ያሬድም ፍሬም እየሸሹ ነበር ሳሚ now the floor is yours before like I have to say this I have to really say this they made it in 48 hours it's unbelievable now you can have whatever expectation again what they have done and your expectations will never match
So ይህ ብዬ መድረኩን ለሳሚ ይለቃሉ። Muted na Sam. Wow, I was muted, Scott? Yeah. Damn. Okay. So yeah, this game basically, I guess, the way we kind of built the game is that we didn't exactly focus on like a function, like and that's kind of like the ethos I guess we follow as like game developers. Usually, like when we start out developing a game, we have no idea what it's gonna be. We just kind of make stuff and make stuff and make stuff, and in the end it just ends up being something. Yeah, internet, like you see it form later on in the game, but when you start working on it, you have no idea what it's gonna be. You just come up with like, you know, something you'd like to do. And in this case, it was like, basically the theme was lost and found, right? Yeah. So we wanted to have like something that's had you actually looking for something, right? Like usually we kind of assumed on this game jam everybody would go and make like a platformer or something, and then, you know, it would just be kind of like a normal game, but, you know, with the whole lost and found thing infused onto it. But we wanted to make it like an actual, you know, where you're actually finding something kind of thing, which I guess in retrospect a lot of people did do. So basically our game is called 80, 80 being the Finnish word for mother. I feel like a lot of people have questions on that. And the answer is, I don't know. It just sounded cool. By the way, yes. I like who remembers the I think Kira and Free the IT game million games for change ላይ ሲሙሌተር ነበር ትዝ ይላችሁ? አዎ እሱ ነበር የመጣብኝ ልክ መጀመሪያ ሳየው እና ግን አይ ነው ምንም አይገናኝም እውነቱን ለመናገር። Oh. All right. So okay, so basically it ended up being like a top-down puzzle game in which like you look for something. Initially it kind of ended up being like, you know, really simple. It didn't make any sense. So we decided like, oh, we need to give the player like tips on like how to find something. Otherwise it'd just be blindly running around. So we kind of added the orb that shows you like how far, where you like, we added the mechanic where you place lanterns and the orbs tells you like how far your lanterns are from the child. Or the nenio, which is, I think, Gaelic for child. Is that also Finnish? No, I think it's Galician. It's some language, I don't know. So yeah, and then it kind of became way too simple to just place things all over. So we had to like add constraints onto like where you could place the lanterns and everything. And then in the end, it was less about the gameplay and more about like the story and like the emotional impact that just the entire atmosphere had. Was like the main goal that we had, you know, what with like the dialogue and the cinematics and all that, and, you know, the aesthetics.
But we did kind of put a little focus on the gameplay, but not as much because, it isn't exactly like, super exciting and fun to play. It was just something to kind of support the game and something. So one of the huge difficulties we had was, so the whole purpose of the game was to frustrate you. Yeah. So I can't relate to that. But I'm confused. Yeah. So it was in service of the story. So the mother was looking for the child. So you were supposed to really play it again and again and again and again and just get completely frustrated. And then finally, when you get to beat the game, you are supposed to feel like that exhilaration and happiness of finding the child and everything. But we messed up and we made the game really too easy when we first uploaded it. But then a couple of hours later, we fixed it and re-uploaded it. So now it's really hard and it's the way it's meant to be played. But I guess everybody kind of already played it. So yeah. It kind of ruined. Saying, it took him 3 tries to actually finish the one you uploaded first. Yeah, but it was kind of supposed to be what do you call it? The Chinese puzzle games. Yeah. Where it takes you forever, and then it just makes the victory all the sweeter, right? So yeah, and then the final cutscene was designed to be emotionally charged, so that when you go through all that and finally win, that you could really feel the impact of winning. So yeah, that was kind of the math behind the game. Nice. Yeah. So are you ready to show it? Or ጥያቄ ያለው ሰው ካለ ፕሊዝ ጠይቁ። ግን how was that, how do you make it? How was the creative process? ስንት ሶስት ናችሁ አይደለ? ሶስት ነን ያላችሁት። Yeah. So how do you go around it? Were you together አንድ ቦታ? አሁን ሌሎቹ ቲሞች ላይ ቅድም እንደተባለው they were there together, so it was like a co-working kind of thing, co-creation process ነው. Was it the same በእናንተ ጋርም ወይስ ሌላ? Not really. We were we were all working from our homes, and it was kind of not really an intense creation session. We were kind of building a different game for the first couple of days, I think Thursday and Friday, but in the end we kind of just switched over and built this one instead, which also happened on a previous game jam that I participated on. Are you familiar with EthioHacks? EthioHacks? Not really. Yeah. Is it more? It's more like a hack or a hackathon or a jam? Yeah, it was a hackathon, but one year they focused on games, and it basically became a game jam. Okay. So I was named by who? Man organized me. This one was Gavea. Okay, I remember Yazare Ahmed. I think it was you guys as well. It was what do you call them? I just remember that you were one of the judges. Yeah, I was one of the judges. Yeah, and then Nati, they made a 3D kind of shooter game, and yours were completely mind blowing. Yeah, so ሁለተኛ ነገር ነው። was that EthioHack as well? Yeah, which one? አሁን የዛሬ ዓመት የነበረው. Yeah, that was EthioHack. So basically, I've always wanted to participate in the global game jam, but for some reason, I think it was it's landed on the last of January, right? Yeah. So
it happened like literally on exam days. So I was never able to participate, but finally this year I was able to. Nice. And it was pretty fun. It was pretty exciting. It was awesome. ጥያቄ ያ ማለት ሶስታችሁም ወንዶች ናቸው ነው ላይክ ዋይ ቲሙ ገርሞኝ ነው ላይክ ቲሙ እንዴት ማዘርና ቻይልድ ጋር ሄዳችሁ ላይክ ሞስት ኦፍ ፒፕል ላይክ ምናምን ሹተር ብላችሁ ይዘላልና ቀደም እየተባለ የነበረው እና የግድ ሲስተር አለበት ነው የምትለው አንተ ምንድነው what like የኛም እኮ በግ መግደል ነው it's like how do you go from it's like ልጇን መፈለግ that's like something different for me. Yeah, well, so that's the thing. We've realized like as pros that when you work in something like this, the biggest difficulty is kind of finishing the game, because it's almost always impossible to finish. So the best way to do is kind of just work with something instead of relying on mechanics. You kind of rely more on story or just like aesthetics or like something additional, because if you to create a game that is truly engaging, it would be really difficult to actually pull that off in a small amount of time. So in order to make your stuff worthwhile and enjoyable, you kind of start focusing on other aspects and try to get like a really polished, enjoyable, like clean thing, instead of kind of like dreaming big and falling short. So I think like you kind of focused on the experience, like yeah, the player, like the player journey. ማለት ያን feel ያደረኩት I was playing it and I was like I didn't know what I was going to do or what I should do or like what the game was all about, but I kind of loved it. Like I just loved it. And I remember this like ቅድም ስትላቸው ነበር ይሄ የኤዥያን ጌምስ አሉ you have them like ድሮ አስታውሳለሁ በካርትሌጅ ላይ ነበሩ ከዛ ፒሲ ላይ ነበሩ የተወሰኑ እና just open them and you just go through them, you don't know what you're doing, then you just enjoy the journey, like the visuals, the narrations, the sound. yeah. It's just like nah, that's what I felt. As a matter of fact, አልጨረስኩትም but I just said በቃ this is good ብዬ ነው እና እንዳልከው አሪፍ ስትራቴጂ ሊሆን ይችላል like ለጃመርስ like to focus more on the experience of the player rather than just mechanics and have to make a really a good game አይነት that works that would be loved but for the mechanics sake ከማሰብ እንዳልነው like that's the story ቅድም እንዳልከው is like the actual experience in it, the sound, like the effects, the culmination መጨረሻ ላይ ማለቁ I think ከዚህ በፊት ማስታወሰው አንድ ጌም ነበር I think ሁለተኛው ጌም ጃም ላይ ሆም የሚባለው የአድዋ ጌም ሲሰራ it took a lot of effort እና ብዙ ሰዎች contribute አድርገዋል ግን it didn't end እና ለማለቁ it kind of killed the whole experience ማስታወስ personally ያን ነበር ፊል ያደረኩት እና I kind of had that still እስካሁን regret አለኝ ባልቢያልቅ ኖሮ የሚል ማለት ነው እና ቅድም ያልከው I think በጣም ትክክል ነው you shoot big እና you fall short ነገር እሱን avoid ለማድረግ አሪፍ ስትራቴጂ ይሆናል maybe ቀጥለው ታይም እንደ አንድ ስትራቴጂ ዘን ለተሳታፊዎች እናሳውቃቸውና እና ከማውራት yeah, that's cool. Any other pointer questions for Sami before he shows us what they've done? I think everybody's played it by now. As a matter of fact, like I don't think so. Really? Yeah. Oh. All right. So, okay. Do you need a drum roll, Manaman? No, like if there's no question, I was just waiting for like questions. I think most probably we're just excited. I can assure you a lot of questions. All right. Yes. Which? All right. Screen 2. All right.
Was that a Linux የምጠቀመው? Was that Ubuntu? No, that was Windows. Really? Yeah. Like it. All right. I think we're on the right screen. እና ያው ሳውንዱንም ሼር ማድረግ እንዳትረሳ። Oh, okay. All right, I've done that. Can you guys see it? Yeah. Keep it. All right. Let's take it here. Okay. ጋር ነበር ክርክር አንደኛው ላይ ነው አይ ነው እናት ልጇን ያዘች የሚለው the character it was actually interesting. Like yeah, all right, so we're gonna play the game and then we'll get like ስታብሱ ማለት ነው ያዋሳው all right, so this is basically the game. I feel like narrating it kind of just ruins the feel. But well, this is like these are the instructions. These are your lanterns, and this is your eyes light. So you place the lanterns in different locations, and then it tells you how far the lantern is from the child, from the nenio. And then, so looking at the orb is kind of far, I guess. So you place another one. Still far, but somewhere around here, I think, or over there. So I'm gonna check. Okay, yeah, very far. So okay, let's try this. Oh, okay. So let me. All right. Nice. So I'm just checking right now, kind of estimating where. So you have like 3 tires, right? Yeah. So I've kind of used up 2 of them. Oof. No. But was that intentional? Was that intentional? Huh? Did you actually fail? Or is
Well, maybe. So because, like I said, like the real value is in the game is like in failing multiple times, and since I guess I played the game a lot, and since I made it, I think I know how to like win it. But even me, sometimes it takes me like 2 or 3 tries. So yeah, like I don't know, like could we do one round and session if new ways should we start? Yeah, I think you have already started. Let's get and that's okay. This time I'm gonna try to win. Win, please. Okay. Yeah, let's see the ending. All right. Should be around here. God. Yeah. Okay, so I definitely got it this time. So you kind of you want to take yeah, so hold on. Okay, so usually the best place to start is in the middle. Oh, that's good. And then eliminates this one. Okay, so it's close to both. All right. Oof. Over here, maybe. You start a streaming channel. Where do you guys think it is? Like, are you familiar with the rules? Like you're trying to triangulate, like yeah, but that's basically it. Let me try putting this one here. Close. Okay. It's actually closer to the blue one. Ooh. Let's hope this isn't. But that's the thing, it's not as easy as it seems.
And one more. One more. Afterwards, I guess you guys have to. Ooh, okay. All right, very close. We've got very close. Okay. Oh no. Actually, like kind of game before, I don't know. Games too hard. Sorry? Accusation number and like we making games too hard, maybe accusation. Like proving it. Oh. Okay, this is the last chance. Probably should be here. Finally. That was the perfect. Nice. Woohoo! That was actually exciting. that was like we will have the So exciting. I don't know. That was perfect. That was it. That was perfect. I think like the pressure to kind of show the and kind of like really tensed me up, and then the victory. Yeah. Like እኔን አሹር ማድረግ እፈልጋለሁ ለተመልካቾቻችን ለአድማጮቻችን it was not a play, we were not playing it, it was actually happened. በጣም ገራሚ ነበረ። በጣም ገራሚ ነበር። እስኪ ቆይ ሌሎቹ ፊድባክ እንስማ። ቆመን እያጨበጨብን ነው ዳጊ። ያ ስታንዲንግ ኦቬሽን እያሉ ነው። እኔ ጃስት እንስማ ኤክስፒሪየንሳቸውን። Yeah, well, I guess one thing we can do is like we can add like a high score function, like to see in how few tries you can win the game. Yeah, but like, I think it's perfect. It's perfect. It is, yeah. Like from an experience perspective, I think it's really perfect, man. The tension is there, like how it's built up, how it actually ends, like the level of complexity. I think you have if it's hard for you, like hard for most people, and yeah, I think the frustration. I think you hit it on the spot. ያሰባችሁትን መጀመሪያ እንዳላችሁ መጀመሪያ ሰዎችን ፕሬስ አድርጋችሁ መቻል ሪሊዙን ማግኘትና sense of relief መስጠት. I think you nailed it perfectly. Yeah, like I affected myself. Like yeah. ሌላ ጥያቄ እንትን ካራክተሩ somehow የማዘሩ ይሄ ሎንግ ኔክ ምናምን ነገር አስቴቲክሱ somehow ጆርኒን ይመስላል። ፐርፐስፉሊ ነው ወይስ አርት ዳይሬክተር አላችሁ ወይ ምንድነው? like ካራክተሮቹ እንደዛ ያረጋችሁ? I was going to say about the sound, the feeling I had when playing it. It felt like the same similar feeling I had not only playing Journey but that game company game which is some film. It's more of the experience than actually like solving puzzles and
like defeating enemies. Like even now, journey like even like the enemies are not enemies. Like you don't see them as you want a boss fight around. It's like it makes you like scared. It's more about the experience. And now kind of like Suganim, I kind of felt that journey. I'm not saying like it's but I felt a similar kind of emotion, which was like which made it. Journey is one of my favorite games I've ever played. Now, yeah, እሱ ላይ የሆነ ነገር ብትልበት ሳሚ በጣም አሪፍ ነው። Yeah, so with regards to that, so first things first, credit where credit's due. Song is by this artist called Vince Vept. He's amazing. He does like really amazing stuff. But yeah. Yeah, so I had to, so basically, you know, it was like I said, it was about the experience. It was about like, you know, like how, you know, eating a cookie is not only about like what makes eating a cookie or a cake amazing is not about like just the taste of the cookie. It's about like the texture, the crunchiness, the smell, the good memories that are associated with it. It's the whole experience, right? So yeah, so this is actually kind of different from the stuff I usually make, as in like it was less concentrated on the mechanics and it was more about the experience. So yeah, it's everything combined that makes the experience. I think you're muted. I think there is a lot more questions heading your way. I kind of feel it. Are there? Let's hear them. እኔ ልጀምር ሜቢ Okay. መጀመሪያ በጣም አሪፍ ስራ ነው። እንትንም ነው ትንሽ ቶርቸሪንግ ነው ልበል ማለት በጣም በከባድ አጀንዳ ነው የገባችሁትና በከባድ በጣም ቶርቸሪንግ ነው። በቀላል ቶርቸሪንግ ይባላል። በጣም ቶርቸሪንግ ማለት እንትን ልለው ፈልጌ ነው ላቀል ፈልጌ ነው ማለት ጌምም ስለሆነ ማለት ነው። እንዲያም ያ ፓርቱ ነው አሁን እያሰብኩት እኔ ብጫወተው እሱ ብዬ እያሰብኩ በግሌ የሚታየኝ ልክ ጌሙን ከፍተ መጫወት ጀምር እስክታገኘው ድረስ I think የምትጫወተው አይነት ጌም ነው ላይክ እስክታሸንፍ ድረስ ማለት ነው። ግን ለመጀመር ያለው ቴምፕቲንግ ስፔሻሊ ደግሞ አሁን ያለው የፍለጋው ሂደት ትንሽም አፍጊ ነገር ነው። ሌቭሉ ከፍ ብሏልና እሱ ፓርት እንዲያው ምን አይዲያም ደግሞ ይሄ ልጅን የመፈለግ በተለይ መጀመሪያዎቹ መጽፋቸው ቴክስቶች የሆነ ኢቭን የሌለህን ነገር እንዳለህ እንዲሰማህ ያደርጋልና ሞሩፍ ግጥም እንዳላችሁት ኦብጀክቲቫችሁ የተሳካላችሁ ነው። ያሰባችሁትን ይሄ የፊሊንጉን በደንበኛ አግኝታችሁታል። ግን ለመጀመር እኔ እንጃ እኔ እጄ ሁላ የሚሳሳ ይመስለኛል ላይክ to really ማግኘት አለብኝ የሚለው ውስጥ ስለሚያስበው ማለት ነውና አባንደን አድርገህ መሄድ ማለት ልጅ የሌለ ነው ልጅ እንዲኖር ነው የሚያሳስበው። ኢማጂን ደግሞ አሁን ልጅ ያላችሁ ሰዎች እንደሚሆኑ ማለት ነው። ያ ነው በጣም ወጣ ያለ ነው እና ደግሞ ቴሙን ይሄ በተለይ አሁን የግሎባል ጌም ጃምን actually ከዚህ በላይ ኤክስፕረስ ያደረገው ነገር አለ ብሎ ማለት ይከብደኛል። ሶሪ ምንም ኦፌንስ የለም ሌሎቻችሁ ጋር I hope ማለት ትዝ ይለኛል ስናወራኛ ራሱ ነንቴክን ማለት እኛም ስናወራ ሞሮፍ ቶፒኩ ላይ ርዕስ እንፈልግ ስንል ወይም የሚሰራባቸው አጀንዳዎችን ፈልግ ስንል ሀዘን የያዘ ነገር ነው። ማጣት የሚባለው ስሜቱ እንትን ስለሆነ ማለት ነውና ኦፍ ኮርስ ከዚህ የተሻለ ደግሞ ይኖራል ብዬ ማለት I don't know ካለ ፕሊዝ ሶ ፋር አሪፍ ነው በጣም ደስ ይላል። ግን ጥያቄ
every time ጌሙን ሉዝ አድርገህ በገባህ ቁጥር ሎኬሽኑ ይቀያየራል? Yes. Okay, that really makes it more challenging, I think. At least for the first rounds, maybe ቀለል ለማድረግ ያህል ቦታው ቢገኝ ማለት at least ከመጀመሩ okay, I could find somebody ምናምን የምትለውን ማለት ስሜቱን እንዲሰጥ the same location ላይ ሆኖ ሰዎች ያልዳሰሱበት ቦታ maybe ኤሪያውን more of complicated ማድረግ ይቻላል ላንድስኬፑን ማለት ነውና confusing ማድረግ ይቻላል ይሄ አዙሪት የሚባለው አይነት አቀማመጥ አለ አይደለ ለዞረ እዛውን የምትሆንበት እንደዛ አድርጎ ላንድስኬፑን more of ግን ሰው consciously አካባቢውን በደንብ እንዲያጠና በተለይ ደግሞ መጀመሪያ የምጽፋቸው ጽሁፎች more እንትን ስለሚያደርግ ይገር ስለሚያደርግ ይሄን ነገር ለማግኘት እንደዛ ቢሆን ቤስት ነው የኔ አስተያየት ነው ግን my god ከዚህ በላይ ነዳጊ አጌን ሲሉ በእናታችሁ ያልኩት ማለት ካጣው ቶርቸር ነገር ነው የሚሰማው ነው ተመልሶ ሌላ ቶርቸር አላማችሁ ተሳክቷል እንኳን ደስ አላችሁ በእኔ በግሌ ማለት ነው Thanks. So like a small segue on this, like are any of you familiar with the game Getting Over It with Benny Foddy? So it actually I don't know what's the name of the game. Getting Over It with Bennett Foddy. So doesn't have ማለት I actually just you are in some kind of pot and በእጅ መዶሻ ይዘህ somehow climb ለማድረግ መሞከር ነው ግን doesn't have this emotional depth ኖሮ ጭራሽ frustrated መሆን is like አስቧል losing your child not once but twice 3 times you are hate you yeah but that's the thing like have you finished the game? Obviously. Wow. So like that's the thing. When you finish the game, it's like this. It's like the saying there is no joy without pain, and it's like the greater the pain, the greater the joy. So that game is like a game that tortures you like for days and like sometimes weeks and months on end. But like when you finally manage to defeat it, it's like the feeling of accomplishment and the joy is like something like that you've never felt before. And that's kind of even though it wasn't to that extent because that game is like horrible. It will destroy you. But like I kind of wanted to at least let the person experience the joy that kind of is like the result of like a lot of pain. And yeah, usually that was kind of just I was thinking like there would be people who would kind of understand what the concept of that game was and kind of related to this. If this person finished it in 30 minutes, then there's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding. And if you like at least don't play it, you might as well watch like some playthroughs. Yeah, there are like some really funny ones. People going insane, losing their minds. As a matter of fact, like, do you remember? I think like the loneliness game.
It's do you know like the necessary games? I mean, there is like a publisher called Necessary Games, and now make me a good game. Actually, like I have it. I think let me just share my screen. It reminded me how like yawarra he sila pain yawarra chembara. Can you see my screen? Yeah. Have you played this game? No. So it's called Loneliness. It's not game. It's a not game. Like you know the not game genre. Like so it's game genre. Nah? Like it's we are this character. Yeah, just you use the arrow keys. Literally, so like you already know the sound to subtitle, like the saddening sound. And I kind of can guess it. When you move close to the other blocks, they kind of give you, they go away. Now it's you're trying to reach them, and they kind of they don't want to be with you. What? You will feel that you will have like not like try your best with like you just play it. Actually, I don't have to explain it. You play it and you have that feeling. Loneliness in feeling. And now because they made this game, the Koreans, like out of like 10 kids, 6 of them are diagnosed with loneliness. Plus, when I was looking at your game, yeah, I kind of felt a similarity to it. But any other questions, please? Nagdi? ዳግ ይህንን ጌም ያው አንድ ላይ ነበር የተጫወትነው ካስታወስክ የመጀመሪያ ትራያችን ላይ እና ከምኑ እንደምጀምር አላውቅም ከቪዲዮ ይሄ ከኤዲቲንጉ አይ ዶንት ኖ ከሱ ይሁን ከድምጹ ይሁን ከስቶሪ ቴሊንጉ ማለት everything was on point የሆነ አንዱ እንኳን የሆነ ፊድባክ ያስፈልገዋል በቃ everything the story እንዳለችው ሰላም ይሄ ልብ የሚነካ ነገር መሆኑ ከዛ ደግሞ ድምጹ ደግሞ እንደዚህ አይነት አሉ ይሄ ክላሲካልስ በቃ just ማንንም ሰው ሲያዳምጠው ቀጥታ ሀዘን ይሄ ያልተሰማውን ሀዘን የሚያሰማ እና then the graphics colorful መሆኑ ለዳግ ያልኩት ነበር የፒኤስ ጌም ነው የሚመስለው በቃ ትክክለኛ I would literally ፒኤስ ውስጥ የማየው ጌም ነው የመሰለኝ ያልኩት ነበር በቃ I would go and play እና አይቼው በእርግጠኝነት የምጫወተው አይነት ጌም I'm just glad Ethiopian መሆናችሁ እውነት እና ማስጠራታችሁ በቃኛ the final words I can say እሱ ነው I was just so በቃ የሆነ speechless እንደሆን ነው ቅድም ገና ካለቀው በኋላ ሁላችንም speechless ነበርን እና that's what I felt በቃ I'm just lucky ይሄንን ማየቴና you guys are Ethiopians Sami I'm so proud net thank you for doing this it flattered me too much you deserve it standing ovation in Afriadam ቆመን ነበረ virtually ስለዚህ እንደግማለን ማን ሲቀመጣየሽ እንደኛ ብለን ነበር እኛ ስል እንደቆመን ያለ ነው ስለዚህ ገባችኋል እና በጣም ቲም ሶስት ናችሁ ነው ያልከው አይደል ሳሚ ሶስት that's so ለሁለቱም on behalf አመስግንልን ለሁለቱንም ራሱ በጣም ገባችኋል እውነት እኔ መጨመር አለት እንዴ ምን መጠየቅ እንዳለብኝ አላውቅም ማለት እንዴት ሰራችሁት ብቻ ብልና ታቃለ የዴቨሎፕመንት ፕሮሰሱን ሁላ ባይው ደስ ይለኛል እና የሆነ ቱቶሪያል ተዘጋጅቷል ሪከርድ ያደረጋችሁ ቢሆን ኖሮ ምናምን I think that will be based now ምን ማርበት ነገር ይሆናል ብዬ አስብ ነበር ግን ያው I think የለም አለ ሪከርድ አደረገው Yeah, not really.
ማለት ብዙ ጊዜ ጌም ጃም ላይ ሲዘጋጅ ልክ የአይዲሽን ፕሮሰሱ ያልቅና ምን አይነት ፕላትፎርም የያዘ ፕላትፎርመር ይሁን ቶፕ ዳውን ይሁን 3D 25 ፐርስፔክቲቭ እሱ ፖይንት ላይ ሲወሰን ያው ከዴቨሎፐሮቹ አቅም ነው ማለት ካለ ሂውማን ፓወር አንጻር ነው ማለት 3D ማለት ቴክኒካል ነገሮችን መስራት የሚችሉ ሰዎች ከጎን እንዳሉ እሱን ቼክ አድርገህ ነው ከዛ በኋላ የምትወስነው እሱ ይሻላል እና አይደፈሩም እንደዚህ አይነት በጣም ኮምፕሌክስ ግራፊክስ ነገር ያላቸው ጌሞችን መስራት ብዙ ጊዜ ጌም ጃም ላይ በተለይ እኛ እስካሁን ከነበረን ኤክስፔሪንስ አይ ቲንክ በጣም ሰፊ ኢንቫይሮንመንት የነበረው ኢንቫይሮንመንት ዲዛይን የተደረገበት የጎጆዬ ነበር አይደለ እና እሱ ላይ ራሱ ቢያንስ 10 ሰው ተሳትፎበታል እሱ ጌም ላይ እና እሱ ነበር ትልቅ ኤክስፒሪየንስ ከዛ በኋላ አሁን ሁለተኛው በጣም የሚገርም ያለቀ ጌም ሁለተኛው በጣም አሪፍ ጌም ይሄንን ያየሁት በጣም ደስ ይላል እና ቴንኪው ለማለት ሳይሆን No problem. That's actually the part that we're most proud of, a little Malako. It's like, yeah. Thank. All right. I think like we can't have even an entire session about the game, so maybe we'll think about it. We'll discuss it, and maybe it seems like a lot of people are actually excited about it, and we can't have like them and so interesting point. I don't know if some if you're interested again having like a walkthrough like game ተከፍቶ ከዛ first እንደዚህ ነበረ ምናምን የተባለ like you do an entire walkthrough how the game was made. I kind of I think ብዙ ሰዎች ኢንስፓየር ያደርጋል ብዬ አስባለሁ። የዛሬው ሴሽን ራሱ በጣም ፓወርፉል ነው እና a lot of upcoming artists አሉ a lot of upcoming we know like whenever we talk about game development we're not talking about አንድ ፊልድ አይደለም እያወራን ያለነው we're talking about like this cross disciplinary የሆነ በለኛ ሀገር በጣም ያልተለመደ የworking culture የሚያስፈልግበት ነው. You might have like the graphics skills but you have no friends that have like the programming skills. On the other side you might be really good at programming but you don't have like those friends who are good at visuals. እና ይሄ አሁን እናንተ ያሳያችሁት ነገር ላይ በጣም ጎልቶ የሚታየው ፓርት ያ ነው this perfect combination of all the skill sets እና under one የሆነ umbrella ውስጥ የሆነ ሲቀመጥ ማለት ነው። ከዚህ በፊትም ካለን ኤክስፒሪየንስ ያሬዶ እያለው ነበር አንዳንዴ what you have is like you have a team of good visual artists and በጣም የሚያማምሩ ነገሮች ይወጡበታል ግን it's not playable, it's not a game technically. Or what you have is like really good developers ይኖራሉ a designer will miss or like a graphics artist will miss and now so you'll see it and you just judge. Okay, I remember ለምሳሌ የሚጣበቁት ጌም ትዝ ይላችኋል የዛምቢው ጌም it was really perfect. I really loved it but because they lacked that visually appealing የሆነ ነገሮች የሚሰራ ሰው ስላጡ it was not as perfect like as it could be imagined. And I think you showed us how when a team of cross-disciplinary ሰዎች come together like in 48 hours like imagine in 48 hours what can come out of it. እውነቱን ለመናገር you can't have this ቅድም መቅዲ ብለዋለች you can have it already on the Play Store and people would be like surprised by it. So I would like to also like say thank you for actually taking us through it. Now I'm personally extremely proud. There is always this debate we have, especially with European countries like partners, always this discussion. And that, okay, you need trainings, and we're saying no. Actually, we don't need training. What we need is we need our own mindset and our own ways of redefining what games should be like. And this is an actual example that we can showcase. Yeah, but I መታየት የምንችልበት አይነት conversation. Like you rarely you have that kind of conversation whenever you're talking to a publisher or a studio from abroad. It's like you always have that you go out as the miskin guy like from Africa and they will be like those really experienced guys from Europe and you have this not eye to eye የሆነ ሳይሆን how can we help you okay ምናምን አይነት እንትን ያለን
interactions ነው የሚኖሩት ብዙም የተለመደ እና we always say like actually this is not the problem is inside ያለ ነው እንጂ ውጭ ያለ አይደለም it's not something that the West can solve for us it's actually something we can solve and you did it so really thank you and all the kudos to you not to kind of go on a tangent here but a couple of points there ማለት ነው so I do agree like training is like really important I kind of got to where I am purely through like experience I have I don't know about 7-8 years of like game development experience and honestly I kind of imagine where I would have been if I had like the proper resources and like the actual community and something to work with but yeah no the few people we have here engaged in this sector are mostly self-trained and kind of just get to where they are by just just doing things, falling, getting up, and just figuring things out by themselves, and kind of just pushing themselves through that direction. At the same time, while balancing like other stuff, because this has never been considered as like like a proper something you can focus all your time on. Yeah. I forgot what my second point was. Like, what did you finish on? So like the question is like maybe I don't know አጀማመር የሚመስለው training like what they always like I was just addressing that. Okay ግን ሁለተኛ point again it's we need to have like our way of redefining what games are that's actually the point I wanted to make and that was the point I don't know if your second point has to do with this one but yeah by the way like the whole thing you said about like the whole our dynamic with the Western people manaman from where we work that's like a daily thing for us we constantly kind of get I guess belittled because of we're from here but I think we have actually discussed it before also with regards to methods and skills. I think that is something we should take from the West because that is that is the reality of it because it's progress. It's best to kind of you follow progress where it goes, but with regards to like content and like the soul of what you're doing, it needs to be unique, right? Like not even like in a sense like completely unique. It can be something that's assimilated but like combined to kind of give this its own flavor because you can't compete on somebody else's turf. Perfect. So we're already like passing I think the second hour, right? So any other questions? Or comments or reflections? So let's close today's session by going around in the round of reflections እና እንስማና ከዛ የዛሬውን ሴሽናችን በጣም የሚገርም ሴሽን ነበር I will have my own round of reflection ግን እሺ let's do that one round of reflection እንዴት ነበር ያገኛችሁት yeah like how are you feeling and also like maybe የሚቀጥሉ ሴሽኖች ላይ ምን ይሁን የሚለም ፖይንተሮች ካሏችሁ ወይ ስለምናወራ የሚሉ ፖይንተሮች ካላችሁ እነሱ መጨመር ትችላላችሁ ግን whatever is in your mind please feel free to pass it on so I leave the floor to you guys ናቲ ቅድም ከዚህ በፊት ናቲ join ስላደረገ ናቲ was like one of the he came in late የኮንትሮባንድ ቲም ላይ አንደኛው ልጅ ነበር I would love to hear what he has to say about the whole
jam session, the process, and them like from a UI like a UI side. If you have your laptops on, we can actually, you can take us through how the whole game works on the back end and let me give you this chance. አይሰማም እሺ አሁን ይሰማል አሁን ይሰማል አይደል? እሺ ስለዚህ ባኬንድ ላይ ያለው ኮንቴንት ያሬዶ ጋር አለ። አይ ቲንክ ያሬዶ ኮኔክት ካደረገው ድረስ ሲስተሙ ይሰራል። በ45 ደቂቃ የሚሰራ የጎዶት 45 ደቂቃ የሚፈጅ ትሬኒንግ ስለሆነ ያለው ገና አስደብቃል። of course it is a fun. ሌሎች እንዲያውቁ ነው ፋኑን ካን ኢላቦሬት No, I creative process out of recording. No, like እንትኑን ያወራ እንደናራሩ like ሲንሰራ ያጋጠሙን ሚሾች ካሉ like it's much better. Like, we will love it if we can hear it because it happens all the time. እንግዲህ ያሬዱ ይቅርታ ልገባበት የነበረኝ የኮዲንግ ኤክስፒሪየንሶች ከዩኒቲ እና ጎዶት ውጭ ናቸው። ስለዚህ ስፔሻሊ ዩኒቲ ላይ አይ ቲንክ ቱቶሪያሎች ላይ ሁለት ቱቶሪያል ምናምን ያየሁት፣ ጎዶት ምንም አላየው። ወንድሜ እዚህ ጋር ያሬድ ጎዶትን በ45 ደቂቃ እንደሚጨርሰው እንደዛ አልነበረም። አትረብሽ ከዛ የጌም ሀሳብ ቴክኒኮች እንዲመጡ መጣልን። የጌም አይዲዬሽኑን ቴክኒኩን አይ ቲንክ መች ነው የጀመርነው? ዓርብ ዕለት ነው የጀመርነው አይደል? ዓርብ ማታ ነው የጌም አይዲያ ራሱ የጀመርነው። ዓርብ ማታ አንድ አምስት አይዲያዎች ላይ የብቻ ያዝን። የመቶ ሻማ ቴክኒኮችን ነው የተጠቀምነው። አይ ቲንክ ክሬዚ 8 ነገር ነው የተጠቀምነው። ክሬዚ 8 ቴክኒኮች ነገር ነው የተጠቀምነው፣ ግን ክሬዚ 5 አድርገነው the craziest 5 ideas እናምጣ ተባብለን ወሰንን። ከነዛ ክሬዚ 5 አይዲያዎች የመጡ ነበሩ። then እነሱን ወደ 10 የነበሩትን አይዲያዎች ማለት የብቻ 10 የሰራናቸው ወደ 6 አወረድናቸው። ከ6ቱ ወደ አንድ ደረስን። አንድ በምንደርስበት ሰዓት ላይ ግን የወደድናቸው ቴክኒኮች ነበሩ። አንዱ የወደድነው ቴክኒክ was በቀላሉ መሰራት የሚችል less than 24 hours less than 12 ስለነበሩ ተስፋ አድርገን ነበር ልጆቹ እናገኛቸዋለን። እኛም ስለ አንሰራም ብለን ስላሰብን less than 12 hours መስራት የምንችላቸውን ቴክኒኮች ነው ያሰብነው። ስለዚህ በቴክኒኮቹ ደረጃ ኦልሬዲ የምናውቃቸውን ጌሞችን ሲሙሌት ማድረግ የሚችል አይተሞችን ክሊክ አድርገን ፒቲስ አይተም ትክክለኛው ኮሬክት አይተም ፈልገሃል የሚለው ሀሳብ የያዘ አንደኛው እሱ ነበረ። ሁለተኛ was the happiness። እኛ የፈለግነው አንግል የሆነ ነገር ጠፍቶ መገኘት ደስታን ይፈጥራል በሚለው አንግል ነው ሄድነው። ስለዚህ በኦፖዚት አንግል ደስታን ለመፍጠር እና trying to find ውሻን ፔት ለማድረግ ነው ሄድነው። አንግላችን is to give treats to a dog ወይም ለማጫወት ነው ውሻን ሄድነው። ስለዚህ በዛ አንግል ሄደንና ነበረ ዲዛይኑ የተሰራው። ከዛ እንደ ኖቨምበር ማለት አይደለም ማይን ሱፐር አይነት ነገር ነው፣ ግን እሱን ሳናስታውሰው ነገር ነው ላይክ ክሬቲቭ አይዲያ የመጣው። አንግሉ የመጣንበት አንግል ደግሞ ከጎን ያለውን ዲያጎናል ነው ወይ ፊት ለፊት ነው ወይ ከላይ ነው ወይ ከታች ያለውን በኖይዝ ወይንም በውሻው ኤክስፕሬሽን ዲፋይን አድርገ ነው የሆነ ሎጂካል ቲንኪንግን የሚጠይቅ ጌም ነበር የፈለግነው። ኢትስ ሞር ኦፍ አ ፓዝል ሎጂካሊ ታስቦበት ፊገር አውት የሚደረግ በጣም ደስ የሚሉ ስህተቶች ተሳስተናል ጌሙ ላይ ስፔሻሊ ኮድ ሲደረግ። ፓይተንን ኮድ ካደረኩኝ በጣም ረጅም ጊዜ ስለነበረኝ ኤንድ በአይከኗ ሄጄ ኮድ ለምንድን ነው የማይሰራው ምናምን እያልኩኝ ብዙ ሰራይ ነበር። ከዛ ኤንድ ለካ ሙሉ ነው የሚጻፈው ኦኬ ብዬ ትንጫለችኩኝ ቀጠልኩኝ።
የሆነ ኢኩዌሽን ደግሞ ጌሙን ሰርተ ነው በሲኤምዲ ስንጫወተው ነበርና ተርሚናል ላይ የተጫወት ነው የሆነ ሰዓት ላይ መስራት አቆመ። ከዛ በቃ ረጅም ሰዓት ላይክ ፊገሪንግ ኢት አውት በጣም አስቸጋሪ ነበረ። ቴንክስ ቱ መቅዲ ዊ ፊገርድ ኢት አውት። እሷ ነች ቴስተራችን የነበረችው እና ዊ ፊገርድ አውት ኢት ዋዝ እኩል ይሆናል የተረሳ እኩል ይሆናል ነበረ። እሱንም የተነጫነጨን አስገባን። ስለዚህ ያ በሲኤምዲ ላይ የተሰራው ጌም በዛ አለቀ። ከዛ ወደ ግራፊካል ኢንፑቱ እና ወደ ያሬድ ነበር የመጣው። ያሬዱ ደግሞ ከኛ ጋር ጌም ሲጫወት የጌምስኮን ምንም ብለው ጌም ጃም ብዙ ጊዜ ኢቨንት ስናዘጋጅ ረጅም ሰዓቱን ከምንጫወታችን የተነሳ ያሬድ ምንም ሳይተኛ ነጋ እና ብዙ ሳንሰራ ነበር ያለፈው። አዝናኝ ነበረ። ጎዶትን ትንሽ እንድለምድ አድርጎኛል። አሪፍ። አሁን ደግሞ አቤኒ ሳሚ በደንብ እንዲከፋን አድርጎናል በሰራው ስራ። መጀመሪያ ዙም ላይ ስገባ ለያሬድ ቴክስት ያደረኩት ይሄ ነገር ጌም ጃም ላይ የተሰራ ነው አይደለም ንገረኝና ልውጣ ያልኩት ነበረ። ይወዝ ለካ ጌም ጃም ነበር። በጣም ይከፋል ትንሽ። ካሁን በኋላ አንተኛም ተባብለናል። በጣም አሪፍ ነበር፣ ደስ ይል ነበር። ልክ እንደ ሌሎቹ ጌም ጃሞች አይ ቲንክ የመጀመሪያውን ጌም ጃም እኔና ዳጊ ጌም ዲዛይን ነበር የሰራ ነው። ጌም ዲዛይን ቴክኒኩን ነበር የሰራ ነው። እሱን የጌም ዲዛይን ኮንሰፕት የቱዲ ጌም ዲዛይን ኮንሰፕቶችን የተማርኩበት ነበረ። ሰከንድ ጌም ጃም እስካሁን የመጣሁት ይሄ ነበር፣ ሁለተኛ። እዚህኛው ላይ ጎዶትን እንዳይና በጣም እንድማር አድርጎኛል። ወስፋ ከሰዎች ጋር አስተዋውቆኛል። ያው ማቃቸው ሰዎች ጋር የበለጠ እንድግባባ አድርጎኛል። አሪፍ ነበር። ናይስ። ማን ያስተማረው ጎዶትን? አመስግን እኮ በ35 ደቂቃ ያሬድ ጎዶትን ስላስተማረኝ በጣም አመሰግናለሁ። ነገራችን ላይ እንትን ነበር ያሰብነው መጀመሪያ ቴክስት ቤዝድ ይሁን ወይ ቱዲ ፕላትፎርመር ወይ ደግሞ ቶፕ ዳውን ከሶስቱ የትኛውን እንስራ ነበር እና ሶስቱ ከዚህ በፊት የሆነ ነገር የሞካከርኳቸው ነገር ስለነበር እና ደግሞ የፓይተን ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ እና እሱ ያልቀላል ነው እንደካወቃችሁት ጌም ዴቨሎፕመንት እንዴት ጂዲስክሪፕትን ከዛ ማቅለለውት ነው ያመጡት እና እዛኔ ያለ በጣም ቀላል ተደርጎ ነበር የመጣው። ግን ልክ እዚህ ጋር ትንሽ የትዊክ ናት። ልክ ሲመጣ ቃሽ ባዶ ነው የሚሉትና አሪፍ ነው። በጣም አሪፍ ኤክስፒሪየንስ ነበር። ብዙ ነገር ነው ጉግል ያደረኩት። አሪፍ ነበር። ያ nice. So let's have like that one round of reflection. How was the session? How was the like game jam ላይ ያነሳው ናት ያለ like ያገኛችሁት ስፔሻል ነገር ካለው ስፔሻል ኤክስፒሪየንስ ማስታወስ የምትፈልጉት ወይ ምን ሳልናገረው እንዳላልፈው የምትሉ ነገር ካለ እና ስለ ፊቸር ሴሽኖችም የሆነ ሜንሽን ማድረግ የምትፈልጉት ነገር ካለ እናድርግና አንድ ራውንድ እንሂድበት፣ ከዛ እንዝጋ እና እኛም እንተኛበት። Who wants to start? I think እኔ ሪፍሌክት አድርጌ ጨርሻለሁ። I think it's pretty much the same here. The one thing I wanted to know was like, I always wanted to participate in this game jam, but couldn't. And I guess like the fact that I was able to create, something that's more, just artistically coherent was like a good experience. It was really fun. It was pretty intense since we had to start out late. Like I had to stay up all night for Saturday. It was like Saturday and then Saturday night and then Sunday, and then had to stay up late Sunday as well, and then finally like just slept through like half of Monday. So it was pretty energizing. I don't think I would have dedicated that kind of I don't think I would have sacrificed sleep for anything else.
let there be games. Yeah. Okay. And then Sami, if you hack much now happen like maybe if you can give us some info maybe for the next one. Why is like don't you have a fixed time? No, so the thing is like if your hacks has different teams, the reason we were there, like you and I were there on, I think that was the 5th one, gaming, and that kind of just basically turned it into a game jam. But like after that, it's just and then after that, it's just pretty much been app development since then. Okay. Nice. Yeah. So who wants to go make the issue? almost ሁሉንም በደንብ I think the most 100% ማለት እችላለሁ ሙሉ ጨዋታዊ ይሄ totally about games እና አላር ስሎፑ በቃ ወደ ላይ ሄደ እኔ እንጃ ምንም I don't know what to say የሚገርም ሴሽን ነበር እና thank you Sami for being here again እና it was በጣም በቃ the first time እንደዚህ ነበር ያስደመመን ሁለተኛም ያው መቶ አስደመመን plus ደግሞ the game jam as a whole ደግሞ it's ከነያሪዶ ጋር ከናቲ ጋር ፍሬም ነበረ ከነሱ ጋር መስራት it was በቃ ይሆነ ለኔ it was a beginning የጌም ጃምን እስካሁን ታሳዩን የነበረው behind the scene ማየቴ በጣም ነው የወደድኩትና I'm so proud of the team as a whole the session has been very awesome ዳጊ thank you so much ይሄንን ስላዘጋጀው ከዚህ በኋላ probably awesome ይሆናል ጨዋታው እንደዚህ አይነት ሴሽኖች እንደሚኖር እርግጠኛ ነኝ so thank you So a question I had was for Yared, like, did you have no prior Godot experience prior to this jam? ባለፈው ጃም ላይ ቴክስት ቤዝድ አንድ ጌም ሰርችበት ነበር ብዙ ጊዜ ከዛ በኋላ ብዙም ኤክስፒሪየንስ ማረግበት ጌም አልነበረኝም እኔም ትኩረት አልሰጠሁትም ነበር ከዛ እንደ አዲስ ነው እንደገና Yeah. So honestly, when Nat said like you're really like አዳዲስ ነገሮችን ለመሞከር እየፈለክ ነው ምናምን ስለጊዜ እንትን እኔም በጣም like ተደነቄ ነበር because that is something like በጣም respect መደረግ ያለበት because a lot of time people get into like a comfort zone and especially in this country it's almost kind of like a disease where people are comfortable and they refuse to get out of their comfort zone and like I guess I'm kind of guilty of that in this game because I didn't exactly try anything that challenged me. I kind of just worked with what I knew, and I guess it kind of worked out. But I kind of, I'm always terrified that, like, if you don't stop improving, if you stop improving, then you're going backwards. Yeah, so honestly, I really admire that. I hope you keep it up. And it really doesn't matter if it works out or not, because the next time you know more, you're a much better programmer for it. And this is actually kind of the nature of game jams. This is like a risk-free zone where you can try new things and experiment more. So that's kind of the one thing I learned from this session, speaking to you guys as well. And thanks for that. Thank you. Salamina. Thank you, Dagi. So more of Magdi ያለችው ላይ የማጠናከር ወይ የመጨመር ነገር ነው የሚሆነውና በተለይ I think ይሄንን ሴሽን የዛሬውን ሴሽን ለየት የሚያደርገው ሁላችንም በአንድ ሚሆን በሌላ መልኩ እዚህ ግሎባል ጌም ጃሙ ላይ መሳተፋችን
ሞር ኦፍ እንትን እንዲሆን አድርጎታል ኢቭን ሴሽኑን በደንበኛው ጥር አድርገን እንድንከታተል እና ኢንፑቱም ወይም አስተዋጽኦቻችንን ኮሜንቶቻችንን ሞር ኦፍ ኮንክሪት የሆኑ ነገር እንዲሆኑ አድርጓቸዋል ብዬ አስባለሁ ሶ ይሄ የሚያሳየው እዚህ ላለነው ሊሆን ይችላል ወይም ይሄ ፖድካስታችንን ለወደፊት ለሚያዳምጠውም ሰው ምን ያህል ጋባዥ እንደሆነ ነው it's not just ሙሉ ወሬ አይደለም ፓርቲሲፔት ማድረጉ ደግሞ የተለየ የራሱን ስሜት ስላለውና I remember last sessionአችን ላይ ስናወራ small of theory እኛ እንደዚህ አድርገን እንደዚህ ሆኖ እንደዚህ ተሰርቶ ከዚህ በፊት እንደዚህ ተደርጎና ቅድም መግዲ እንዳለችው የሆነ አይላንድ ላይ የተቀመጠ ሰው ነው ገባባት ተሳተፍኝ አሁን ገብተን ተሳትፈን ስላየነው ነው ያን ያህልም እንደነያሬዱም ተሳትፈናለን ባይባልና ግን ልክ ጥልቅ ስትል ሌላ ዓለም ነው አሁን አስታውሳለሁ እነ ያሬዶ ጋር የነበረው ሴሽን ላይ ገብቼ ነበረ ዳጊ እንትን ስትላቸውና you wouldn't believe it I don't know ዛሬ ላልነበራችሁ ሰዎች እስከዛሬ የምናወራችሁ ነዛ ሁሉ ይሄ የጌም ቲዮሪዎች ምናምን ሜካኒክሶቹ they are there በቃና አንዳንዴ you have to be እዛ ሞመንት ላይ መሆን አለብን የሚባል የለም አክቹሊ ለማግኘት እና ተሰብስበው አንድ ላይ ያሉትና እንዲያ ሞር እኔ ላይፍ እና እንትን ላይ ያሰብኩት ነበረ outside of game ማለት ነውና it was በጣም ኢንስፓይሪንግ ነው ደስ ይላል ሴሽኑ ሞር ኦፍ ህይወት የኖረው መጥቷል ይሄ ChewataWay ሴሽናችን ጌም ዴቨሎፐሮችን ተገኝታችሁ የዛሬውን ፕሮግራማችን እንደዚህ ስላደመቃችሁት በጣም ነው የምናመሰግነው እኔም አመሰግናለሁ Thank you ሰላሚና ያሬዱ እሺ ማለት በጣም ደስ ይላል የዛሬ ሴሽን እንትን ማለት አልተለመደም ከዚህ በፊት ብዙ ጃሞችን አድርገናል ጌም ጃሞችን ግን እንደዚህ አይነት ሴሽን አድርገን አናደርግም ምንድነው አድርገን አናውቅም ነበር እና በጣም ደስ ይላል ይሄንን ሴሽን ማለት ሁሉም የተለያዩ ጌሞችን ወይ ደግሞ በጃሙ ላይ የተለያዩ ጌሞችን የሰሩ ያበረከቱትን ሰዎች አምጥቶ ጌሙ ምን ይመስል ነበር ምን አይነት ፕሮሰስ ነበር ያለፈው የሚለውን ነገር መጥቶ ከዛ ሁሉም የሚማማርበት ሴሽን ሆኖ ስላገኘሁት በጣም ደስ ብሎኛል እና ከፕሮግራሙ ውጪ አሁን ጌም ጃም ላይ ማለት አሁን ሰላሚናም መቅዲም እርስ በርስ በደንብ እንተዋወቅበት አሪፍ ሴሽን ነበር ማለት መቅዲ ትዝ ይለኛል እና ችግር የለውም ቅዳሜ ፕሮግራም ሆና ነገር ነው እናንተ እየሰራችሁ እንዴት ሆኜ ነው እኔ ዛውና ሞላ ነገር በጣም ሪቹዋል ያለው ከባድ ነገር ምናምን ነገር መስራት ነበርና ገብታ ተቀላቀላ አይተዋለች ምን አይነት ፈን እንደነበር ራሷም ቴስት አብራ ታድማለች ማለት ይችላል እና ያው እስክትናገርም እየሰማቻት ነበር በጣም ፈን ነበር ፕሮግራም ያ እና ጃም ማለት ይሄ ነው በቃ ሰዎች እንትኑ የራሳቸውን ኤክስፒሪየንስ አጥተው ከሌሎች ጋር ሼር አድርገው የሚማማሩበትና ሌሎችም ደግሞ ማለት እዚህ ጌም ላይ ከዚህ በፊት ሰርተው ማያውቁ ሰዎች የነሱን ያላቸውን ስኪል እንዴት ብሌንዲንግ አድርገው አብረው መስራት እንደሚችሉ የሚያዩበት ትልቅ ቦታ ነው ጌም ጃም ማለት እና ያ በጣም ቴንክ ዩ ለተሳተፋችሁትም አብረንም ኦርጋናይዝ አደረግነው ለሁላችሁም ቴንክ ዩ ማለት ፈልጋለሁ ቴንክ ዩ አሪዶ so just to finalize on it በጣም ኢንተረስቲንግ በጣም የሚገርም ሴሽን ነበር I loved it it was so perfect ማለት in all dimensions ማለት it was more experience centered ነበረ ሁላችንም የሰራነው ነገር ያየንበት ያሬዶ ያለው አለ ከዚህ በፊት ጃም ሴሽን ልክ እንደጫና ሪፍሌክት እናደርግበትና የሆነ የምንሞጋገስበት ጊዜ የለም በቃ you make the jam like you do the game you upload it then you move on ነገር about like the experience we had we never like የሆነ archive አናደርገውም እና I think this is a good culture like to have always to look back ገና ሳይጠፋ ሳንረሳው experience-ን የሆነ archive አድርገን ሌሎች ሰዎች I think I honestly believe it will be an inspiration for a lot of upcoming የሆኑ youngsters ይሆናል ብዬ አምናለሁ እና ደግሞ በጣም ደስ የሚለው እኛ የምንሰራው it's a game ነው የምንሰራው ማለት people can have to interact with it and feel what we felt when we were playing them so
just like capturing moment, in a bottle and passing it on to new people. And በጣም እርግጠኛ ነኝ አሁን የተሰሩትን ጌሞች የሆኑ ልጆች ቢጫወቱት they would say, oh, tomorrow I can do something better የሚል አይነት አስፓይሬሽን መጫር ከቻለ ትልቅ የሆነ ኢምፓክት ነው በማህበረሰባችን ላይ ማድረግ እንችላለን ብለን ያለው። ቅድም ግን የተነሳው አለ ጃም it was supposed to be it's a jam session, it's getting together, collaborating, exploring እና safe የሆነ ስፔስ ነው እና ሳሚ ያነሳው ሁሌ የምናየው ይሄ ከቦክስ ለመውጣት አለመፈለግ once we have our niche ልክ እንዳለው እንደውሻ ሸንተንበት ከዛ we have this is our territory ከዚህ በኋላ አንወጣም ማንም አይገባብኝም አይነት የሚል ማይንድሴት በጣም የተለመደ ነው በእኛ ማህበረሰብ። ከዚህ ጋር ደግሞ ተያያዥ የሆነ ሌላ በጣም ትልቅ ፕሮብሌም አለ almost for the past 4 years ስናየው ነበረው creative scene it's like egocentric ነው now you have these people like who can do one thing and collaboration በጣም ከባድ ነው creative scene ላይ it's almost impossible. We've been community building በጣም ከባድ የሚሆንበት ምክንያቱም ሰዎች በቃ I can do this by myself, I don't want to do something bigger የሚለውን ነገር ነው። ግን we've seen it time and again እኛም የሰራናቸውን ፕሮጀክቶች ከዚህ በፊት የምንሰራቸው ፕሮጀክት በሙሉ እውነቱን ለመናገር ጌም ጃም ላይ ያገኘናቸውን ልጆች ነው ሞቢላይዝ አድርገን አሁን የጃይዜዶቹን ፕሮጀክቶች የሚሰሩት ከጎተ ጋም ከአሊያንስ ጋም የምንሰራቸው ፕሮጀክቶች አብዛኞቹ ፕሮጀክቶች people we mobilized game jam ላይ participate ያደርጉ ሰዎች ነው ሞቢላይዝ ያደርገን የምንሰራው እና it's a platform where people become humble እና humble enough to learn from one another, to explore possibilities. Now we've seen it works, like community, we need to build this community. ቅድም ሳሚ ሲለው ነበር it's really በጣም ትንሽ ሰው ነው ያለው እዚህ ፊልድ ላይ everyone is divided ሁሉም ላይ የራሱን ቦታ ነው ያለው we are more we've seen it like it's more about መተቻቸት than actually መተባበር not only በኢትዮጵያ ደረጃ አይደለም እላችሁ በአፍሪካ ደረጃ ብታዩት we've tried to reach out to studios before አስታውሳለሁ የዛሬ 3 ዓመት we used to write emails before Inter Africa እና like it's really ይሆናል ምንም በሌለበት people would be like scared of you ነገር ወይም they don't want to show you or say something or share their experience because they are afraid that someone will steal their idea በጣም የተለመደበት ሲን ነው እና ግን through time we've seen it change በዚህ ፔስ መቀጠል የለበት ብለን እናስባለን በጣም መፍጠን አለበት ብለን እናስባለን እና thank you for everyone and Sami like for really coming in and showing us how it's really done. You've said like it's being done like on a pro level and yes it's possible to do it here. There are people who can't do it እዚሁ እኛው እህት ወንድሞቹን ሰዎችን ማድረግ የሚችሉ ከዚህ በላይ ማድረግ የሚችሉትን ነገሮች እንዳሉ ነው maybe we will add another the next ChewataCon 2021 like we'll add like best game jam made game of the year ብለን we might give you 2 trophies like for this year. So I love you guys በጣም ደስ የሚል ሴሽን ነበረ we'll be still here like next week with another exciting session. Thank you everyone, stay safe, stay blessed. Let's hear our ChewataCon see our ChewataCon video and finish our session. Oops.
18ኛው በዚህ ተጠናቋል። የሳምንት ሰው ይበላል።